Nèka èstona Kè Kholil Yasin sè harus tor-mator. Coma, karna ca'èpon ngonjhâng ampon lebbi sataon, kalerressan pas salah jadwal, tertulis 2027, akhèrra pas Kè Kholil nelpon dhân kaulâ kaangghuy hadir dâ' ka tempat ka'dinto. Malemma ètelpon sareng bhâdhân kaulâ, Kè Kholil ca'èpon bâdâ è Pasuruan. Ternyata mau lanjut ka Probolinggo, ta' aktif nomerra tuan rumah. Bi' kaulâ èarep ma' pola bisa hadir dâ' ka'dinto. Ternyata ta' bisa jhughân, jadwalla ca'èpon mangkèn bâdâ lu'-ghulu'. Onèng lu'-ghulu' panjhennengngan? Lu'-ghulu' nèka è Sumenep. Dhâddhi, Kè Kholil nyampayaghi nyo'on sapora dâ' ka ajunan langkong-langkong panitia, kèng mandhâr tekka hajhât taon dâteng, ènggi. Ènggi sanajjhân bânnè Kè Kholil saporana, saporana ènggi kèdingngaghi tekka sakejjhâ' bisaos. Mangkèn nèka èsoting. Lagghu' sareng panjhennengngan langsung olatè duet gagal Kè Haji Kholil Yasin dan Kiai Wahyudi Effendi. Duet gagal. Jangan lupa tonton di YouTube-nya Nurin Production. Kan ri'-bâri'na Mekkasân kan ghi' ridhu dâri Valen, ta'? Valen kan rèng Bughi. Bâ' orèngnga soghi, bânnè rèng soghi. Enten Valen ta' soghi. Dâ'-adâ'na, aku dâpa' ka Jakarta, pas juara dua, aku pas juara lomba DA 7, dâ' Akademi 1, 7. Ya Allah, ku ta' pas miliaran èbâghi. Bi' Bu Risma, Bu Risma orèng Bujur, rèng Pontianak aslina, kèng araka ka Bujur, alakè ka Bujur, langsung èpaomro Valen bân pasèra nyaman. Heeh, ku ta' tao kabbhi, ro. Bân Mila èkowa. Ya Allah. Kèng mon è Mekkasân, bhunga sampèyan rèng Mekkasân. Ghulâ rèng Sampang sakè' atè. Sebelum Valen viral juara dua, Ka', ro, sebelum penentuan juara, ku ta' pas molaè dâri bun bârâ'ân Madhurâ èsebbhuttaghi empa' kabupaten. Mon è Bhângkalan èberri' rèng Soca nyamana Andi KDI. Maso' Indosiar, lakar nyaman sowarana. È Sampang patè èsebbhut langsung èloncat ka Mekkasân. Èloncat dâ' ka sèra nyaman, dâ' ka Valen. Wuh, iyâ ghântheng jâ' sowarana Valen, lakar juara dua. Encan ghulâ è Sampang tangghung èsebbhut, apa èloncat ka Sumenep, èberri' Irwan. Adhu, Pangèran, pas Sampang dhi-budhina èsebbhut kèya. Sampang juga penyanyi top, juga punya penyanyi top. Siapakah dia? Dia Dullo Sampang. Bhâi berri' nyanyian, "Apancan, apancan, apancan, apancan."